kanta, be. Ulit-ulit kang kanta. Tama na ta, programahan ta na. Tabata, ano ngunyan, Friday mo niya, be? Biyernes palan ngunyan, pizza 4 na kan bulan na Marso. Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Pilipinas! Welcome sa programang Morning Hirit, Friday ngunyan. May mga birthday ngunyan, habaday. May mga reactions tabi, mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Magandang morning, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, good morning tabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Bago, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Luwas, Mega Force Patrol, para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Maray na aga po, Legazpi City. So, sa mga kuwan natin dyan ha, sa mga padaba at tatabi ng mga senior citizens ha. So, sa tuyang mga padaba dyan ng mga senior citizens, good morning tabi sa Indo Gabos ha. So, mga teachers natin dyan ha. Mga teachers, kumusta po ang sa tuyang mga padaba na mga teachers? Si teacher, ano yan? Teacher Ruby. Ha? Teacher Ruby, yan sa bagong abre. Although day ka naman nagtuturo, pan ka na baga, head of school ka, principal ka. Kaya, Teacher Ruby, good morning. Ano daw kung mata na si Ma'am Ruby ngunya? Na bako ika nagilamaw, bako, bako nagilamaw ka, nem, ano, bako, wara, bako, bako. Wara kaya akong load. Isos ko, hinubis ko ding load. Liga, good morning tabi sa mga taga Legazpi City Public Market. Kumusta ka mo dyan? Legazpi City Public Market. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta tabi ang satuya na mga ano yan? Ang satuya tabi na mga birthday celebrants natin. Mga birthday boy, birthday girls natin. Ang satuya tabi na ano yan? Ang satuya tabi na mga kababayan na may mga okasyon ngunyan tabi, so satuya tabi dyan na mga nakaantabay palan, yung mga nakaantabay palan, mga tugang sa 0966-203-0, sa mga nakaantabay palan sa 106.9 WGB Tabaco City, Marinaga po sa Indogabos. Good morning, Tabaco City. Sabi ni Pading Ray, huwag sanang dayain ang sinuman ng kanyang sarili. Kung meron sa inyo na nag-iisip na siya ay marunong sa daigdig na ito, magpakahangal siya upang dumunong. Ang karunungan ng daigdig na ito ay kahangalan sa paningin ng Diyos. Ganito ang nakasulat, hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan. 1 Corinto 3:18-19. A blessed Friday, everyone. Alright. Uni po mga tugangan sa tuyang marhay na bareta sa Morning Hirit, tigdi po sa DCGB. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4. Marhay na bareta. Henry M. In the morning. Ang sa tuya tabing mga marhay na bareta ngunya na pagkaaga. Sabi digdi, oy, sisi nagkakaon sa indo dyan ki broccoli. Anong bang pronounce pa lang kayo ni broccoli o broccoli? Yung manangga no? Ano daw siya nagdadangog lamang yan na teacher tabi. Ang lalaking hindi. Ano ang apo daw?
Broccoli o broccoli? ano nga niya? Alat ko. Pagkarebe agay ang pait mo, pagkagaga ngayon in man na Diyos, broccoli o broccoli? Alat ko. Iba-iba kayang nadadangog ko eh. Iba ang ano yan, iba ang nadadangog ko. Bakal daw kaya ki broccoli? Okay. Nan anong ay bakal daw kaya ki broccoli? Aberda, testing on tadaw. Broccoli. Yan na. Tama, yun na. Yun na, broccoli. Yan na. Mommy got an ass like a donkey. The yun na. monkey look like a cone. Bakal daw nga ki broccoli duman. Is with the women down. Siguro, pag Bicol gayon, pag English gayon, broccoli. Yan Everything and na. anything. Broccoli. Yan na. Klarado ito. Broccoli. Yan. Broccoli. Yan na. Broccoli. Yan na, di ba? Siguro, pag Bicol gayon, Noy, ano nga tabi, ma? Baka lang nga duman, Noy, ki broccoli. Okay. Ano nga tabi, ma, broccoli? Yes, yun yan. Yung ano, is a broccoli. Yan. O sabi digdi, our life expectancy is directly proportional to our lungs capacity. Asa tuya da tabing laba, mga tugang in buhay, nakakonektar da tabi mga tugang sa kapasidad kan sa tuyang baga. Talaga ha. For the majority of people living in or near metropolitan areas, traffic and para da sa mga tao na naka-star, mga tugang harani sa mga sentro, sa mga matraffic na lugar. Asin po sa nag-star mga tugang sa mga lugar na dako lang nagsisigarilyo o itong pig-apod na second-hand smoke. Yan databi nakakapiktar mga tugang sa acceleration nin paghangos asin kapasidad nin asin may kapasidad na magdagdag tabi ang problema sa satuya na mga baga o mga helang sa baga siring po mga tugang sa langkanso. However, sabi digdi, alagad igwa nga tabi ki antioxidant rich vegetables and fruits. Igwa da tabi ki mga pagkaon na mayaman sa antioxidant, mga tugang na mga gulayon asin pagkaon. Siring po sa broccoli. Yan. Siring po mga tugang sa apples. Can help na nakakatabang da tabi para ma-mitigate ang makontrol ang epekto kay ni. Yan. Okay. Apple palan adi. Apple palan adi. Boda broccoli. Yan. Henry M. Sa sarong pag-aadal, one study revealed that subjects who ate and say man that more than 5 apples a week salbatan. 5 apples kada simana. Bata mahalon bagan apple adi. It also been shown that the antioxidant isothiocyanates in cruciferous vegetables siring databi sa broccoli Kay Henry M. iga po nin daan na pag-araman na nakakatabang databi para mabawasan ang risk mga tugang sa lung cancer. Walan ini anyang galing na broccoli mahalon ba gawaring adi mahalon baga iyang kaya mga tugang na kuan na iyan na kuan kodi iyan po ani ba nga kan pika kaon bagan hilaw aw nini garuhi half cook sana diba pero databi imbis ka iyan mga tugang ang saro databi sa pwede tang kaunon iyo databi mga tugang an apple dapat pala 5 pidasong apple mansanas mga tugang kada alaw. Yan po ang marhay na bareta, mga tugang sa Morning Hirit. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. Salbatan na 5 pa lang pangmayaman yan. You know I Patakan mo na lang kay CMD. Maray pa. Ano man ang bilin daw eh. Patakan mo na lang.
Patakan mo na lang na tubig na pigiinom mo. Solve yan. Patakan mo na lang. Umupot ka kay manamili na kung sarong baso perang tagdo. Ayos yan. Good morning, tabi to all listeners. Sabi ni Madam Melinda. Depende po kung taga-Daraga o taga-Legazpi ang mataram kaan broccoli. Hehehe. Depende kung taga-Daraga. Ang lalaki. Broccoli. Barato sana broccoli 100 to 150 per kilo digdi sa Kamalig Saud. Talaga? Albert Hitchcock. Ganda sa saudan kang Kamalig. Barato palan ini 100 to 150. Yanda tabi. Marayon iyan mga tugang na fruit na gulay na vegetable. Para po mga tugang sa tuya tabi na salod. Yan palang sa Daraga sa Kamalig barato 100 to 150 lang. Very good. You know I want you. Kita ki mga buro baratong gugulayon. Nagdag. Dahil po pagpara-spray ho na yan. Pagka mo magkaon ka, pantabi nindo, so bibabad kimaray sa tubig, hugasan kimaray sa tubig tabi. Yan baga, ano ba dyan pinagagamitan ki pesticides? Yan ang problema tayo. Lugom sa pesticides ang iba niya to, mga tugang na mga pagkaon, mga gugulayon. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang dagdag na report. Hali po dyan sa Luwas. Alarmario nasa linya. Good morning, Paringal. Kamin. Good morning. Pwede maingat ngunyan ang mga kandidato sa indang pagburo barangay, house to house. Parte kan kampanya dahil sa manlaylay na mga bawal kan Commission on Election. Inot na inot ang pagtao nin anong bagay siring kan kwarta asin pagkaon, pati pagkaon palan bawal na ipagpanao kan mga kandidato dahil parte daw ini kan vote buying na pigsasabi. Kaya grabe ko niyan ang pag-iingat kan mga kandidato maski ang mga pagpremyo sa mga pakuro contest. Iyan ang pag-iingatan ko niyan. Kaya sa paglibot-libot kan mga kandidato, ayaw man ini ang problema ta daing asahon na mga residente na may natao sa inda dahil delikado pag mapicturan ka baka maging kausalugod yan in kaso disqualifikasyon sa sarong kandidato. Kaya ang sistema ko niyan bade, so ibang mga kandidato o ibang supporters iyo na sana nagkataong pagkaon sa mga kandidato. Maray man yan. Baliktad na ko yan. Imbis so kandidato an manao, so supporter na sana ta bawal magtao sa kandidato. Pag napicturan ka, delikadong makasuhan ka. Yes. Kaya bata dakol na mga kanan naging ehemplo na mga patakaran na yan na bago kan Comelec. Kaya ngunyan medyo mababloy sa parte kan mga botante na pagbibisita kan mga kan mga kandidato dahil medyo kulang kay Consuelo dahil nga ta gulpi ang mga pigbabawal kan Commission on Election. Yan ba yan informasyon? Hali Degree Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat paring sa mga bareta. Hali po dyan sa Luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya po si Karen Ala sa dagdag na istorya. Karen, good morning. Kamin. Yes, VP. Good morning. Good morning sa mga palantabay. Ultimong aldaw na ngunyan sa training kan mga maestra sa probinsya nin Albay na masirerbi bilang electoral board sa eleksyon Mayo 12, 2025. Sa impormasyon kan DCGB News kay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, naging maprayong po man itong naging training sa halos sa bulan na pagsairanon kan mga maestrang ini
na itigpundusir sa manlain-lain na hotel kan sa indang syudad asin munisipyo dangan na isagibo man na maray itong intensyon kaining training na dapat masigurong igwanin magkakanigong kaaraman kung paano ipoproseso ang mga boto kan mga botante duman sa automated counting machine, halagad dapat information technology o IT capable unless sa tulong maestra sa polling center dahil na inutanangan EVP na sinabi na requisitos iyan na training kan DOST bago senda i-certify kayan. Mientras tanto, sa Lunes, Petsa 7 sa 8 naman kan bulan na ini, nakatalaan naman na sumairaron sa training itong mga magiging board of canvassers na iyong pagkakanbas kan mga resulta sa burutuhan, dangan iyong taga-proklamar kan bumina ng kandidato. Yan kan EVP ang dagdag na report. Karen Alawit Boy, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. O, so may birthday ha. I-text na po yung mga birthday celebrants natin. I-text na po ang mga birthday celebrants natin. Happy birthday, Tabi. I-text na po ninyo. Papasadahan ta na yan pagkatapos kan mga headlines ni Paring Mar de la Cruz. Hali dyan sa Newsbase. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Paring Mar, good morning. Kumusta Tabi dyan? Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan, 40 mil na tauhan kang PNP, ipapawagas sa summer, asin Semana Santa. Mga produkto kang Pilipinas, pinatawan ng 17% na taripa kan Estados Unidos. Nyan. Yung sabihin, sa mga i-export pa Amerika, Yes. may patong na 17%. Saan ba ta na? May picture daan sa tuya pa rin. Ang sabi kang Malacanang dit man sa nang-epekto, pero Oo, di pabantayan ini sa DTI. Gobyerno matindog ng 300 na daycare center sa Pilog na Nasyon. Oo. 12 marina teams nakadeploy na para magkondukta ng inspeksyon sa mga pantalan kasabay ang piglalauman ng Holy Week Exodus. Gobyerno sisiguro na daing mangyayaring rotational brownouts kunya na tag-init. Malacanang daing nahiling na problema sa pagpato ng 17% sa tariff rate kan Amerika sa mga pig-export na produkto kan Pilipinas. PhilHealth daing ginastos kang pandemic sigon sa Department of Finance. Epekto kang bagong US policy sa pagbuwis, di patutukan kan DTI kaya sa DTI. Senate President Jesus Escudero, pipa review ang subpina sa duwang opisyal kan gobyerno. Oral argument sa pagbalyo ng pondo kan PhilHealth natapos na kan Korte Suprema. Pantang Department of Energy, pigadala na nagkapirang lugar na may potensyal na bugtakan ni nuclear power plant. Department of Finance handa man na magsunod sa Supreme Court in kaso magdesisyon ini na ibalik ang pondo kan PhilHealth gikan sa National Treasury. Aha. Proper yambit ang mga nangyayot titles mo yan na pag-aga. Details po kayo na dyan 6 o'clock, 7 o'clock. Major news ka sa DCGB. At dyan kang PYS Enterprises. Napos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Dyan sa Orosat Legazpi City. Basta radyo, i-PYS niya yan. 24/7, konektado ko mo maski daing load. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you Paring Mar sa mga headlines in the morning sa DCGB. Oy, sa may mga birthday dyan, happy birthday. Text na po yan. Pasadahan ta pagkatapos lang kaining report kan Pag-asa. Sandali lang. Rapudan ta mga tugang ang Pag-asa para po sa kamugtakan kang panahon. Alas 5:36 na. Dito po sa DCGB asin po sa Pilipinas.
Aramon ta daw ang mga pangyari po dyan sa Satuya, tabi na kapalibutan, sa magiging, naguran-urang ka sa bang aga, adi, ha? Pagmata ko ngunyan, pagluwas ko ngunyan, dumog, adi, dumog ngunyan so tinampo, so daga, pero bako man masyado, o buro baribe lang, mga tugang sa palibot. Sabi ba kang Pag-asa, tag-uran na da at tabi yan. Hello, Miss Alexis. Yes po, good morning Ay, po. napakasaya ng araw ko ngayon. Ay, nata sir, nagpatato ka na nung Pag-asa girl. Iya mga sa request bagakan mga paradang magpatato na ako. Mahal pala magpatato ngunyan. Mahal pala. Wala ko idea sir. Pwedeng gibuhong ko na para maugmasan ako. Sige sir. Grabe, nadangog mo pala sa mga request kan mga parantabay. Yan nadangog mo. Na-istorya lang po. Na-istoryan ka? Yung mama ko kaya nag-aantabay. Ano sabi ni mama mo? Nagiulok si mama mo? Opo. Patato na ngayon. May nag-suggest ngayon sa Sa radyo? sa imo. Oo, may nag-suggest ngayon kay Henry ngayon. Sabi, magpatato ka ngayon ng Pag-asa girl. Okay. Okay. O sige, ano pa ang latest ngunyan na panahon? Go ahead. Opo, para po sa ating magiging kamugtakan ng panahon, ngunyang aldaw. Bali, ang easterly, so ang maarinsangang paros na hari sa silangang dagat Pasipiko ang patuloy na nakakaapekto sa buong Bicol region ngayong araw. Bali, ang ating tigatayang agwat ng temperatura ay maaaring umabot ng 25 to 30 degrees Celsius. Inaasahan natin na magiging maluya sagpod sa moderato ang ating paros na hali sa Norte Sirangan at ang ating kadagatan naman ay magiging banayad sagpod sa katamtaman ang pusog ng pag-alon. Bale sa ating heat index forecast naman, ngunya na aldaw, partikular na dito sa probinsya ng Albay ay posibleng umabot ng hanggang 39 degrees Celsius ang mamamatian na heat index. Sa ngayon naman, wala tayong nakataas na anumang advisory or warning sa buong Bicol region at wala rin tayong minomonitor na low pressure area or bagyo sa laog at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bali, yun po para po sa ating weather forecast ngayon aldaw. Ini po si Alexis Rivibar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Sendong ko niya naman magpatato, Miss Alexis, ano? Dahil kung hindi o garing. Ay, boto na ako ito, sir. So, Cobra. Kubra pala. Ako na kubra. Pagkano, sunod eh. Opo, sir. Sa may Okay. isa po. Sige, salamat. Ingat tabi. Mabuhay. Thank you. Mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Kaya, mailing muna ito. Ako, kubra na patato ko. Siguro, patato siguro ako, apple. Garo sa iling corona, lali. Gari gayon, iyo gayon. Baka patata ko, apple na lang para daing Malaysia. You shake my nerves and you rock Apple na lang gayon para daing kitang Malaysia. drive a man insane. Jimmy! Nasali. Ay, sandali. Ito, di may nag-aapod. Migo. BP, good morning. Morning. Palitan mo na sa Cobra, Ano? Harlunte. Nakakurikot na di. Alulunti ka lang. Harlunte nagtutong live. Gari. Diba sa may gilid na parte? Good morning. Good morning. Sarawayo na joker. So, ka? Alright. Jimmy, nasa linya. Good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta na install na ang rain gauge na hali sa DNR MGB kung saan binakalini in koordinasyon sa APSIMO. Ibinugtak ini sa Basikaw Coastal kung saan duman sa nasabing lugar
ang rekomendado kan DNRMGB bilang strategic na lugar sa Piuduran dangani na ma-monitor ang bagsakan na uran digdi sa tercer distrito pag igwanin mga panahon na makusog ang paguran o maraot ang panahon. Ang katuyuhan kay nita BBP, iyon na ma-monitor as in mag-serving early warning device sa panahon ni na may mga matinding pag-uran sa satuyang kapalibutan, tapos magre-rehistro sa mga aparato and matransmit inig informasyon madalagan sa monitor sa MDRRMO Piuduran asin sa APSIMO. Nakaging aldaw pigi inspection ini ni Mr. Eugene Escobar kan APSIMO, pinagibahan ni Mr. Noel Orduña sa lugar na binugtakan ka nasabing rain gauge. Sa ngunyan, importanteng aparatong ini para sa mga preparasyon, antisipasyon kan mga disaster officials sa mga preemptive evacuation kung talagang may mga matitinding paguran na magdidepende digdi sa resulta sa informasyon ay pinapaluwas sa rain gauge ta BBB. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang ko dyan na pagkaaga, tuloy-tuloy tayo, 15 bago magabot ang alas 6 din aga sa Morning Hirit sa GB. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit sa DCGB. Ano nindo mga tugang kung anong pinakamatagas na payo? Napayo. Aram daw nindo kung ano mga tugang ang pinakamatagas na kahoy. Yan na commercially available mga tugang hardest wood, mga tugang in the world. Commercially available hardest wood. Pinakamatagas na tabi mga tugang na kahoy sa kinaban. May pito pala na klase, saro pala na klase databi ang pigaapod na strongest wood. The world's mga tugang strongest wood sa kinaban. Alat ko na, pasensya na po kamo na tiplukso. Ay, nako. Alat ko na. Nawara lugod sa pigbaw. Ito. Sabi digdi, ang pinaka matagas na tabi na kahoy na commercially nabubuhay tabi available mga tugang sa satuyang commercial business, iyo po ang Australian wood na igwada tabi na makukuaduman sa Eastern and Southern Australia na iyo po ang pinagkaklasifikar na hardest wood. Yan tabi igwa ratings na 50,060 IBF. Hindi ko meaning kang IBF na yan. Basta naman tabi sa Australia, makukuha mga tugang ang pinakamatagas na kahoy. Yan. May saro tabing brand duman na yung mga tugang ang may pinakamatagas na kahoy sa kinaban.
Iyan kahoy-an. Paningit sa morning hirit. Inda sa payo, kung saan may pinakamatagas na payo. Paningit sa morning hirit. Ade, di ko lang masiguro kung saan mga tugang makukuha an may pinaka matagas na payo. Ako may duda ako. Bago akong suspetsa kung saan mga tugang makukuha ang pinakamatagas na payo. Nintawo. May duda ako eh. Baka mga tugang nasa Southeast Asia. Joker, may duda ako amigo. May duda ako eh. Baka yaon man sana. Baka ha? Baka tabi yaon man sana. Digdi sa palibot ha. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Come in. Yes, DP, good morning. Morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag nga tong bareta, imbis na magpasiram-siram sa laugkan sa harong na warang kusina, dahil nagmamangno, pulis na palan ang katagpuan ni alias Toto, soltero, daing trabaho, nag-i-star sa barangay 24 Rizal, Legazpi City. Matapos ining mahulog sa kamot kan mga otoridad sa kinundusir na buy-bust operation, alas 7:15 rin banggi kan Abril 2. Ginibuan operasyon na ini, asin nadakop ang nasabi ng suspect sa laog nin sarong lodging house sa barangay Rawis, Legazpi City. Kung saan nakuha sa nasabi ng suspetsado ang nasa 8 gramos nin shabu, asin may na total na kantidad 54,400 pesos. Salbatan ang pangyari sa Maabacadi. Ata na, maraming kuta na subin nyo kan transaksyon. Alagad sa Di mo parang informasyon, aram ka transaksyon mo, pulis na. ata na, Ikaw nga na ikinangyari kaya na siya, mahilig siyang makipag-chat, makipag-textmate. oho, Di niya aram, ang ka-textmate niya man sa napalan, si misis niya. may tauro I love you pa. Sige mga, magkagama, good morning siya. Good morning, hello, how are you? Pag turog si misis niya, dahil ka nagsimbag, tamala, turog, alo yun magsimbag ngaya. Ang tagal mo namang sumagot. Tapos pag mata na si misis niya, may simbag na siya. Tapos mag-text naman siya. Ang ka-textmate niya pala, si misis niya. Pareho ka, Joshua. Ang ka-textmate, ang katagbuan niya pala, para sa pagbakal, ganin siya, pulis na. O, dadiskuido siya. Bago, pulis. Diba? Police assets. O, Pulis na pala. sa Intel. O, tapos. Sa informasyon ni Legazpi PNP Chief Investigator Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, Pangyari sa Maabaka, ano? Sakla pa de. By bust, narimate. na rimate, sa informasyon ni Sir Panya, Carlos Panya, ang Chief Investigator kan Legazpi PNP, ining si alias Toto, dati na palang ining napriso sa kaparehong kaso. Name. Alagad makalis ang nasa 2 taon na pagkakapriso, imbis na magbagong buhay, mag-rehabilitar kan sa diri. Name. Sigun ki Sir Panya, pinili na naman kining gibon ang dating gawi-gawi. Kung kaya sa ngunyan, takdag ini sa kamot kan mga otoridad para mientras na sa kustodiya kan Legazpi PNP, na isangat naman ang kaso sa piskal na pagbaylar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sa kustodiya kan Legazpi PNP bago mailipat asin tigalat ang commitment order pasiring sa bago niyang tambayan Legazpi City DJMP. Pangyari. Diwan siya na. Okay. Ang dagdag na storya, Joshua Yan Bino, ba na si Jimmy. ang katimingan mo, pulis, na narakop ka? Medyo kanyan. Ang pinakamatakoto niyan, kung si misis mo talaga ang ka-textmate mo. Wala na yan ang mga kuro commitment order. Anong commitment order mo na mga Jiro process dyan? Kundi enjoy yung may ka-textmate kang ibang ka-textmate po pala sa bata mo. Tulong sa
ko na nga nila. Iya pala nagka-text mate mo. Tapos nagtuparan ka mong dua. Tapos bigla ka mo, pag nagtutuko-tuko ka, biglang uminabot sa bata mo, tapos hapotong ka, oh, masain ka? Ay, gero, di mo alam ko nung isisimbag mo, kung maano, nag-ano ka dyan sa lugar, nahiling ka kamala. Rematid. Okay na. Okay, sige. Ay, nako. Yes, Ingat. Mr. Jimmy. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Ingat, mga morning hello. Sa mga birthday celebrants natin in the morning, hello. I-text na taban mga birthday greetings natin. Sabi ni Dodds, morning pade, ingat at tabi isigi uran mo niyan. At kung nga ni pade, pambaribi lamang sa daga. Yun na yan, normal. Highway Patrol Group sa Pulangi, grabe po ang talaga. Ay nako, sige tayo forward ko daw ini kay Jimmy. Ay sus ko. Sige po, salamat ha. Tayo forward ko tabi ini kay Jimmy ha para ma-follow up ha. Kadakol na sa naampig babawal kan Comelec. Iyo po talaga. Alam mo, ang vote buying bawal, ang vote selling bawal. Alam mo, kitang mga botante. Pag kita pinabakal ta ang boto ta na patunayan, bawal po yan. Magabat po ang kaparusahan ka yan. Kaya lang ang nangyari ngo yan, so vote kwan lang, so vote buying. So vote selling, dai, ang pag-resibe, kandin ano man na bagay sa panahon kang eleksyonan kwan ka, pwede katabing kasuhan. Diba? Pwede katabing kasuhan ka yan. Good morning, kadakulas yan, di ba? Pwede katabing kasuhan ka yan. Nakapalaman tabi, di man kan mabaso lang Comelec, tayo na nakasurat sa Omnibus Election Code. Ang nagibukan, mga congressmen buda, senador. Sinda po nagibok ang lay na yan. Ang mga congressman buda, senador. Kaya lang, anday ngo niya na, ano yan, ang dahil lang ngo niya dahil lang ninda ngo niya na, ano yan, dahil lang ninda na, kukuan ngo niya, dahil lang ninda ngo niya na amen. Iyan na ang expenses sa kada sarong butante sa lokal na posisyon, 3 pesos. 3 pesos per voter lang. Tuloy na yan. Good morning, hen. Totoo itong bareta sa Inquirer? Ay, bako po ito totoo. Ito tabing yun yung nagitek sa kuya na subareta da sa Inquirer kaswapon. Bako, tabi ito totoo. Ni may post na akong nagka-iriling. Tinanggal na po ito sa Inquirer. Pwedeng i-browse nyo sa Inquirer. Tawara na. Buda, so nag-post ka ito. Nag-apologize naman. Tabi, tinanggal na po ito sa Inquirer net. Bako, tabi ito. Totoo. Tiga akong nagka-iriling tabi na post, no? Habo ko lang tabi. I-detalye di ngaranan di kita masabi kamukaan. Ngayon ako na ngayon taga-explicar mo na taga-depensa. Pero tabi bako totoo ito. O nailing ko sa Facebook, susurat, buda so, pagtanggal, tinanggal na po duman. Inantabing baretang ini, ining texter ta, si nga ini, si uning number na ini. Si 4507. Good morning ngayon. Totoo itong bareta sa Inquirer na. Oo. Bako po totoo ito. Tinanggal na dangani sa Inquirer. Hinali na sa Inquirer net. So online baga. Hinali na. Sa nagreklamo tabi sa apektadong persona. Na bako totoo ito talaga. O pati sa nagpaluwas kang istorya, tinanggal na nag-apologize da. Nag-apologize da. Buda tabi so kan sinuratan sa Inquirer. Tabi, mga dugang, tinanggal naman ninda sa wall ninda so bareta. Sabi, bako ito, totoo. Tayo na nga ng pigataramata na may mga may mga nagluluwasan na mga istorya na ano yan, na kwampalan. May mga ibang, di mo aram kung nata ito na iluwa. Di man lamang nag-fact check sa Inquirer. Di man lamang nag-fact check sa Inquirer. Kung totoo ito, bako. Diba? Basta ikatabing texter ta, nagkasinabutan kita man sa nang duwa kung anong pigurunan tang duwa. Iyo. Hello. Hello, VP. Morning. Pabaya isa nga tabi ta 77 times na karamam ng kapalit kaan. Nakasurat ali.
Iyo baga. Nakasurat. Nakasurat po ba Nakasurat, tama, nakasurat eh. Pabaya isa na. Iyo, tama. Iyo na lang talaga na hilingin ng paagi. Diba? Ngunyan, may simbag, ang simbag sabi ko man sa kahaputan mo, Sorin. pinakamatagas na payo. Oh, ano? Payukan ko, bra. Latusot na. Ang pinagkamalamigo sa alulunte. Iyan sabi. Magparaulo ka naman. Naugmaw na kung ngunya na aga. Imagine mo sa alulunte. Oh, nagre-record ko sa aram ko nakakurikot o nakatungkag. Tarawayon ka. Good morning, David. Good morning. Awinda, ang mga bareta, mga tugang mas ay sadali. May nabasa ba kung mo niya? Gano'n kitang pakinabang niya na. Ano ang mga bareta po ba sulod na? Makalipas lang kan mga patalastas o sandali taon ni Sinuel nag-aapod. Ilamigaw. Dapat mag-seminar kayo mo, VP. Ano? Ako na. Ang barita. Natako. Ako na naman. Latos unta ka sa ka man ha. At Ano ba ga, VP? Iya baga. Uyag pa. Uyag. Narating ko nag-ibig. Sinuruman. At tayo na nga. Saro ka man, sarabayon ka man. Ano kayo joke, eh? Ano si Joker, pipalit sa kubar, gibong kalulunte. Ano? Yung mo. Sarap. Apunta daw si Joker kung nakain niya pa yung kaya lulunti. Awinda. Puro bagaan may gupayo muna, puro ikog. Ay na, mabareta na kita. Ano ba? May pakinabang lamang kita. Mabareta na kita, oh. Happy listening po sa mga taga-dapdap, Purok 5, Jeanette Longasa, Marlon Baldo, Willie Dimabibas, Ramon Noida, and family. Pirmi pong nakatuto. Mga tugang sa DCGV. Ang mga balita, susunod na. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:01 po oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta ngunyan pungal daw Abril 4, 2025.
Tricycle drivers dinakop kan Public Safety Office Legazpi sa malalain na bayolasyon sa first quarter kan taon. Primerong aldaw kan kadiwa ng Pangulo sa PR5 nakapagbabakal nin sanggatos sakos nin baga sa kantidad na 29 pesos kada kilo. Kwa sa lado nasyonal, 40 na tauhan kan PNP ipapawagas sa summer asin Semana Santa. Gobyerno matindog din 300 na daycare centers sa bilog na nasyon. Ibang nasyon death toll sa linog sa Myanmar sobra 3,000 katao na. Business News, presyo ni sukar nagbaba sigon sa Sugar Regulatory Administration. Bulong sa hangover aramon. Iyan tabian nagugulin do taon-taon sa mga para inom. Headline ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Nasa sanggatos po na sakos nin bagas ang naipabakal sa enot na aldaw kan kadiwa ng Pangulo, kan Police Regional Office 5, katuwang ang Department of Agriculture as in National Irrigation Administration sa laog kan Campo Simeon Ola sa Legazpi. Nagkakantidad din 29 pesos kada kilo. Ang bagas mantang kasabay mandigdi ang 20 exhibitor sa Albay Provincial Agriculture's Office as in nag-officer nin abot kayang produktong agrikultural. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, planong pahiwason pa ang programa sa pagikan pakipagtabangan sa iba-ibang mga ahensya ng gobyerno saro sa mga idadagdag iyo ang micro, small and medium enterprises katuwang ang Department of Trade and Industry. Katakod kay ni Piginggan Yerman ni Dizon ang publiko na suportaran ang kadiwa ng Pangulo bilang lakdang sa pagpapakusog kan food security asin pagtabang sa mga lokal na parauma sa Kabikolan. Mga parauma sa tercer distrito kan Albay nagpuunang mag-ani, presyo kan bagas medyo nagbaba na. Report kay Jimmy Nasalita. Nagpuuna na mag-ani ang mga parauma sa 3rd District. Ang good news, ang presyo ngunyan kan bagas medyo nagbababa naman. Ang pamrisyuhan, lalo na sa mga saudan, pasado sa mga parauma, okay. Ang harvest ngunyan, mas good news ko na kung dahil inaragihan ni distroso kan bagyo. So ibang mga mahihiwas na kabasan ko na mas lalong makakadagdag sa supply ni bagas. Kung nagkataranuman ang mga ini, kana mga parauma alaga dahil ini nangyari, or medyo sa nagkabaralunbunan kay puhan pa ang restorasyon kasabay na ang mga irrigation system digdi sa nagkapirang lugar sa tercer distrito kan Albay. Sa ngunyan nagpupuna na magbaba ang presyo kan commercial rice kung saan makakapagpagyan-gyan ni natural sa mga hikahos o tikapo sa buhay sa pagsabing pagpanahon in harvest, naturalisa na ang pagbaba kan pamresyuhan kan bagas. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado lokal. Nadako po nakadakop ang Public Safety Office kan Legazpi nin maabot sa 15 mga tricycle drivers dahil sa iba-ibang bayolasyon kay bahan ng overcharging dahil pagsakay o namimili din pasahero asin kolorom sa primerong quarter kan taon 2025. Inan datos na sinabi sa DCGB News ni PSO Legazpi Chief Octavio Rivero kung saan resulta ini kan sa indang pinaigot na pagbabantay asin kampanya kontra sa mga pasaway na mga drivers sa mga pampublikong transportasyon sa syudad. Sigon kay Rivero, maigot ang sa indang koordinasyon sa mga official kan Tricycle Operators and Drivers Association o TUDA para masiguro na nakakasunod sa pulisiya asin may disiplina ang driver. Sinabi ni Rivero na bukas ang indang opisina para sa mga concerns sa sinreklamo na ipapaabot kan publiko in kaso makapag-experience nin bako marhay na sitwasyon imbwelto ang mga tricycle drivers. Dagdag mga tugang na mga report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Mga politiko naghanda na daw sa paipit. Alarmario sa report.
Igapaplansya na ngunyan kan ibang politiko ang paipit sa disperas kan eleksyon. Sa monitoring kan DCGB News, kaliwas ini sa kampanya kan Commission on Election na kontra bigay, may binilog pang task force para bantayan ang pagpalusot kan mga paipit. Alagad ang mga politiko may kanya-kanya man na estratehiya ngunyan kung paano may lulusot ang mga paipit na yan. Nasiring nagawi, nagiging practice na kada eleksyon na sa ibong kampanya Commission on Election. Alagad lalong naglalala ang paipit na iyuman ang pig-alat kan kadaklan na mga butante. Alarmario, DCGB. Ipinangapudan mga tugang kan Department of Environment and Natural Resources Bicol Conservation Development Division Chief Marlene Francia sa publiko na pagtarabangan na proteheran ang protected area sa rehiyon sa programang Kapalibutan Tamanon DNR. Ipinaliwanag ni Francia na ang protected areas ang mga parte kan daga as in tubig na may unique na physical as in biological significance. May 8 hektarya. May 8 ining hektarya o may 8 ining kategorya. An strict nature reserve, natural park, natural monument, wildlife sanctuary, protected landscape as in seascapes, resource reserve, natural biotic areas as in iba pang kategorya na ang nag-establisher sa paagi nilay convention o international agreement na pinirmahan kan gobyerno kan Pilipinas. Sinabi ni Francia na ang Bicol region igwanin anom na natural parks kay bahan digdi ang Bicol Natural Parks, Camarines Norte, Mount Isarog Natural Park, Camarines Sur, Mayon Natural Park sa Albay, Catanduanes Natural Park sa Catanduanes, Bulusan Volcano sa Sorsogon as in Bong Sanglay Natural Park sa Masbate. Dagdag mga tugang na mga bareta. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Report po ni Joshua Bino. Tinakwan doon ni Nurse 2 Nicole Andejo kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSL SNRL ang satuyang blood na yaon sa compound kan BRHMC na ang dugo libre. Alagad igdaman giraray na tigbabayadan ang pasyente o kaya kapaniyakan na pasyente na mga service fee. Ang Department of Health o AUH nagbabamanin order na kung gura so na maximum na pwedeng singilon kan mga blood service facilities na service fee sa mga facility o sa mga pasyente kaya pamilya ng pasyente. Ana ini pinakantidad para sa whole blood iyo sundo na sa 1,800 pesos o para manduman sa red blood cells sundo na sa 1,500 pesos ang pwedeng singilon asin sa iba pang mga blood components sharing na sana sa platelet concentrate, fresh frozen plasma sundo sa naman sa 1,000 pesos ang pwedeng singilon o kolektahon sa mga blood service facilities. Pero pag abot sa dugo mismo, wala dapat inining bayad. Ang blood o ang service fees na pinagbabayadan kan pasyente o kaya kapamilya kan pasyente, iyo ang piggamit man sa nagkapira mga procedures siring na sa testing para sa hepatitis B, hepatitis C, testing sa HIV, testing para sa syphilis and malaria. Sharing man, pwede nang gamiton sa batang mga screening test. Sharing na sa hemoglobin, blood typing, asin na vital signs. Sa kunyan, napangapudan ka na sabi ng ahensya, iyon magdonar mangyari ng dugo. Ansi sa man na kwalipikadong magdonar, mantang para duman sa mga pasyente, asin pamilya rin ng mga pasyente na naghahanap ng dugo, wala rin bayad ang dugo, at igbabayad ang service fees. Dagdag na bareta, Joshua B. CGD.
Oras Pilipinas, 12 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Bareta sa luwas sa laog kang Pilipinas, sa lado nasyonal, magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste the summer, tara na. Drink responsibly. Segundo distrito, tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maranilla. Board member ko, Das Maranilla. Maranilla, number 5. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkalde ka, malalaoman. Subukta na sa serbisyo, sa Legazpinyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkalde na matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 mga tugang nin pagkaaga digi po sa GB News Express. Padagos kita ngunyan sa mga Dracula nyatong bareta sa lado lokal. O kaya padagos kita ngunyan sa mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Ipinahayag po kan Philippine National Police o PNP na mapawagas ang ahensya nin totalmenteng 40,151 pulis sa bilog na nasyon bilang parte kang kampanyang Oplan Ligtas Sumvac 2025. Initanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko sa Semana Santa asin panahonin bakasyon sa tag-init.
Ang bagay na ini yung sinabi ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Pinatanidan man ni Marbil ang publiko na mantinidong marikmat at ipagtabangan sa mga autoridad asin tulos na iusip ang mga makadudang aktibidad para sa ligtas asin maugmang bakasyon. Nagtalaan po si Presidente o nagtalaan si US President Donald Trump ng 17% na tarifa sa mga produkto kan Pilipinas na maabot sa Amerika pon sa Abril 19. Parte ini kan mahiwasan na regulasyon sa tarifa na Liberation Day na ipinahayag o Liberation Day na ipinahayag ni Trump sa listahan na pigpost ni Trump sa Truth Social. Mas hababa paman giraray ang 17% na tarifa kumpara sa 34% pigpataw sa mga produkto na nagilaog sa nasyon gikan sa Amerika. Mas hababa man ang tarifang ipapataw sa Pilipinas. Kung ikukumpara sa mga kataraning na Southeast Asia as in Vietnam na 46%, Thailand 36%, Indonesia 32%, as in Malaysia 24%, siringman sa Cambodia 49%, solamente ang Singapore sana ang pinatawan ng 10% na tarif. Igon kay Trump, mas tulos na pangangaipo na pakusugod ang pangkinaban na posisyon sa ekonomiya kang Estados Unidos as in proteheran ang mga obrerong Amerikano. Mapatindog mga tugang ang gobyerno nin 300 na daycare centers para maipnuan ang kakulangan sa mga lugar na daing access ang mga aki sa child care as in edukasyon. Inan sinabi ni Department of Education o DepEd Secretary Sani Angara matapos ang sarong ceremonial signing sa Malacanang para sa mga pulisiya sa pagpapatindog nin mga local government units nin mga daycare centers lalo na sa mga LGU na tikapo sa fundo. Sigon kay Angara, base sa pag-aalal kang UNICEF, 78% ang mga aki na may edad na 5 anyos pababa yuan wara sa mga daycare centers dahil orang na ipatindog na fasilidad para sa mga ini. Nagtagama man ang Department of Budget and Management o DBM nin 1 billion pesos na pondo para mapatindog ang 300 na daycare centers na kadaklan sa mga ini ibubugtak sa Visayas sa Mindanao. Pangenot na tututukan kan DepEd ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na naka-experience din pinakahalangkaw na level nin kagutuman sa nasyon kasabay kan ititindog na mga daycare centers isasabay sa mga mankan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang sa indang feeding program para masimbagan ang problema sa malnutrisyon susog sa kamaubutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat daing Pilipinong nagugutom lalo na ang mga aki. Nagkaperangal daw bago ang pagbuon kang Semana Santa, nagkondukta po ng Inspection and Maritime Industry Development o Maritime Industry Authority o Marina sa mga pantalan na pinaglalauman na rorosoon kan mga pasahero. Pinanginutan ni Marina Administrator Sonia Malaluan ang ship inspection sa pantalan kan Batangas para siguruhon na susunod ang mga safety regulation sa mga mabiyahing barko asin sa kabilugan na pantalan. Tinamanindo ni Malaluan na dapat na nakukompromiso ang kaligtasan kan doble na pigigibong inspection sa mga passenger vessel, pantalan, asin sa gabos na mga pasilidad na pwedeng magamit kan mga barko. Maski na nga ni regular ang pigigibong inspection sa mga barko, kay po na dublihon iningon niya na Semana Santa dahil piglauman sa giraray na milyones katao na ang maruso sa mga pantalan sa nasyon, lalo na sa mga darakulang pantalan sa Mega Manila. Dagdag mga tugang na mga bareta, Senador Bongo sunod-sunod na nag-top 1 sa iba-ibang survey halos sa ibang kada bulan sa sarong bulan sa baguan eleksyon. Padagos ang pagtrabaho kay ni base sa pahayag nigo matapos ang sunod-sunod na pagluwas ng survey kung saan pare-parehong top 1 na nanginginot ang sa senatorial race si Senador Bongo
sa nagkaperang simana bago ang eleksyon, pareho ang top ranking sa mga surveys results sa Pulse Asia, SWS, Publicos, asin Archipelago Analytics. Pinasalamatan man ni Senador Bongo ang mga Pilipino sa panago sa suporta sa iyang pagserbisyo asin pagmamalasakit. Dayman daw sigon sa iya, dayman ninigaran ang pagiging number 1 kaini sa mga survey dahil sa namatian nakamunduan kan mga Pilipino may kinaraman sa pagkakadakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Siring man, tinugon siya kan dating Presidente ay pagpadagos ang serbisyo sa publiko dahil ini ang kinakaipuhan ngunyan kan mga Pilipino. GB News Express. GB News Express. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina para sa tunay na magsararo dito sa mauswag na distrito para sa mga albayano. Olga Magdig, Daragal, Ligaspi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok, Digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kabredo nga paragos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman, sa bago may kauswagan.
Sa bago may asenso yan, sa bago kong Jill Bonggalon. An para tukdo na hinahangaan, may humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bonggalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota. Iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging serbidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon na ginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpo City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subukang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, sobra po sa 3,000 katao ang narehistrong nagadaan na nagtama o sa nagtama na magnitude 7.7 na linog sa Myanmar sa taho kan nagpapadagos na paghahanap kan mga rescuers sa mga nagabang edifisyo. Sigon sa embahada, suminakat sa 3,003 ang nagadaan dahil sa linog, mantang 4,515 ang narehistrong nalugadan. As in 3,051,
Han mantinidong pigahanap. Pigtatakutan ngunyan sa pigigibong relief efforts ang posibleng paguran matapos magpatanid ang weather official na posibleng mamatian pon Abril 11 ang paguran. Posible man na maging patakot ini sa mga lugar na grabing tinamaan ng linog arog kan Mandalay sa Gaing asin ang capital kan Myanmar na Naypyidaw. Padagos ang mga bareta ngunyan, mga tugang, ipinahayag po kan Sugar Regulatory Administration o SRA na nagkaigwanin pagbaba sa retail prices kada sukar sa rasyon. Sigon sa SRA Administrator Pablo Luis Asgona, naigwang sufisyenteng supply nin raw sugar as in refined sugar. Sigon kay Asgona, ang retail prices kan raw sugar nagbaba nin 73 pesos kada kilo. Dagdag pa ni Asgona na ang retail price kan washed sugar nagbaba nin 17% sagkod 76 pesos kada kilo, mantang unrefined sugar retail price nagbaba nin 1% asin ngunya nasa 86 pesos na sana an kada kilo. Business News. Business News. Mga tugang aramontado ngunyan ang bulong sa hangover. Mga amigo, mga mahilig na mag-inom ni alak, ano datab ang pininggibohon para mawara tulog ang hangover? Ang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Go ahead, Paring. Good morning, BP. Nagpuluwas na nagkapirang paagi ang mga eksperto para maiwasan ang pagkakaigo ng hangover. Primero, dahil mag-inom ng alcoholic drink na dahil laog ang bulak para mabawasan ang absorption kan lawa sa alak. Ikadua, pilihunin maray ani inom mo na alak asin mas magayon kung dahil pagsaralak sa dakon. Ikatulo, mantiniron na hydrated ang lawas sa paagi kan pag-inom ng tubig na nakakapagpabalik sa nawarang electrolytes sa lawas. Asin ultimo, maray kung magigop ng mainit na sabaw in kaso man madipisilan na kumaon in heavy meal. Asin sigumba sa mga health experts na everything is good but in moderation. Health News from Newsbase, Mardela, dahil niyo ba? Human sa napalan ito. Madalion man sa nanggibo. Pero tabi, tod mga tugang, may solusyon kita dyan sa mga parainom. Para di tamanan sa imong atay. Pag-asa muna sa report sa Kamugtagan Kampanahon, kasabay si Alexis Revivar. Para po sa ating magiging kamugtakan ng panahon, ngunyang aldaw, bali ang easterly, so ang maarinsangang paros na hari sa silangang dagat Pasipiko ang patuloy na nakakaapekto sa buong Bicol region ngayong araw. Bali ang ating tigatayang agwat ng temperatura ay maaaring umabot ng 25 to 30 degrees Celsius. Naasahan natin na magiging maluya sagpod sa moderato ang ating paros na hali sa Norte Sirangan at ang ating kadagatan naman ay magiging banaya sagpod sa katamtaman ang pusog ng pag-alon. Bali sa ating heat index forecast naman, ngunya na aldaw, partikular na dito sa probinsya ng Albay ay posibleng umabot ng hanggang 39 degrees Celsius ang mamamatian na heat index. Sa ngayon naman, wala tayong nakataas na anumang advisory or warning sa buong Bicol region at wala rin tayong monitor na low pressure area or bagyo sa laog at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Yun po para po sa ating weather forecast ngayon aldaw. Ini po si Alexis Revivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Alas 6:36 oras mga tugang sa Pilipinas. Yang pandetalyes kan mga darakulang bareta kanalaw dito po sa DCGB. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Siring man mga tugang, kasabay si Jenny Balyarana sin Angel Mustasa. Kasabay po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Ito po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB
News Express. News Express. GB News Express. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Report, second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, noong Hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, noong Hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long Hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, noong Hair Loyola, number 2 sa balota. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito ang board member niya to. Maaasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na albay, may puso na servidor. Noel Rosal, Noel Rosal, sa tong gobernador, sa tong gobernador, Noel Rosal sa albayado. Probinsya ng albay, kain uwan siyang maray, programa asin proyekto para sa ikatarahay, serbisyo para sa kabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang na probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, Noel Rosal, sa tong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste the summer, tara na! Drink responsibly. John Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay John Trinidad. John Trinidad para alkalde ng UAS. John Trinidad. Tinay ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ko ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Biyaheng progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sige. Alright, sandali. Anong inang gigibon mo? Palat ko na ta. Basahon ta mo na ini. Oh. Para po naman sa mga parainom.
Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadala kan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Mga tugang tanganing mga tay kay pan po na sabayan ng protection Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay, nagkakatabang manini para po mapreventaran ang paghubag kay ni. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o dae, mas maray po ng Liver-Aid Silimarin Capsule. Itaon niya to, inumon niya to ralda para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay ang Liver-Aid Silimarin Capsule. Pabakal sa mga panginot na botika nationwide. Saro databing kandidato pag nangangampanya, mga tugang pag madiklom na, saro ng harongan sa iyang pinagdudumanan. Salbatan. Marasa pabaya. Guman. Ay sandali lang taon ni si Jimmy. Sandali lang. Si Jimmy sandali lang Joshua ha. Yaon si Jimmy nasa linya. Jim, kami Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay nagkariribok ko niyan. Digdi sa Alda Kuan, Saod, Kanda, Kamalig, uminabot digdi. Aspira kandidato para congressman kan segundo distrito kan Albay, si Kong Kaloy Loria, Andis Loria, and grabing tao. Ipasa ko tulo sa linya. Kong Kaloy, good morning. Si BP Henry Sangkor sa DCGB. Hello, BP. Yes sir, Kong Kaloy, maray na agatabi. Kumusta po ang kuan? Kumusta po ang pag-abot mo niyan dyan sa Banuan kang Kamalig sa public market? Down si Congressman Loria sa Aran kang Kamalig. Opo, natapo kong Kaloy ta iyan na sa udan ang sa indong naisipan na bisitahon mo niyan aldaw. Perli ako sa sentro karsarong lugar. Yung nandito man ko tapos na express na sama ako. Opo. I see. Ano po, parte kang pagsaod mo tabi kong? Dahil man Andre, pwede regular schedule inikan sa kuyang political sources. Ayun. Oo, very good. Kumusta po kung ang resulta kang pag-iikot-ikot mo? Magpun ka ng minaging aldaw hanggang nun yan. Pasiring po dyan sa Kamalig. Ano pang reaksyon kan mga tao? Siyempre, mainit kita nga sabat ng mga tao para pagmatunindan and excited kitang mailin si Kong Kaloy. Opo. Okay. Kung siguro, kung okay na po sa imo, siguro ihapot mas kinagkapira sa ng punto, ano po ang mga nakalinya mong plano sa imong pagkandidato para po sa mga taga Segundo Distrito Kanalbay? Una-una tabi, ang sa kuyang mission vision sa Segundo Distrito tungkol sa ekonomiya. Tapos po, sa salud and Edukasyon. Oo. Environment. Walo ini pong points sa kuyang plataforma ng gobyerno. Opo. Kaso lang po, apat mo na ini-diskuter ko sa kada political focuses po. Edukasyon, pag-abot-tabi sa environment, health, asin para sa mga, ano pa tabi kung kalay susaro? Edukasyon, health, and environment? Ekonomiya, okay. Pag-abot-tabi sa salud, ano tabi ang nahiling mo na dapat tawang kiprioridad kung kaloy? Iikot ko sabi sa Segundo Distrito, ang sa kuyang namalisyan na ang mga barangay health workers talagang dahil po mga stock na bulong sa laog sa indang mga medicine cabinet. Kaya I'm planning to realign para may congressional fund it elected na magkaigwa masustain po ang mga bulong sa mga barangay. Tangani po dahil na mga problema ang mga konstituente. Talagang sagana po kita sa pag-abot sa medisina. I see. Gusto sabihin mo, dahil alam magdumang ka sa barangay, mapasiring ka sa mga health center sa barangay, dahil nakaipuan na magpasiring pa sa mga rural health unit, sa mga butika, dapat may available na pong bulong duman kong kaloy. Iyo pwede bubugbugo ni Congressman Loria. Pagkatapos po,
kay niyong eleksyon na inyo. Once na sinuwerte kita, yun ang pinaka-priority ko. Tanayin ko kay ikot ko Opo. ang problema sa kalusugan kan mga constituentes. Iyo. Lalo na baga kung sa mga pang-maintenance baga? Pang-maintenance kan sa tuyang mga senior citizens? Iyo tabel rin, tungkol sa diabetes, sa Opo. mga anti-pressure ko, high blood, tapos iba pa po na namamatian. Gusto ko po ang mga barangay sa segundo distrito, 222 sa barangay, Opo. sustain ang sa indang pangangaipuan sa salud. Opo. Pag-abot tabi kung sa edukasyon, ano po ang nahiling mo na dapat tawang kiprioridad tabi? Ang priority, I will amend the K-12. Ito, K-12? Na magkaigwa na sa examination pag-abot kan aki sa grade 10. Aha. Pag nakapasara na aki, dahil na sa maging 11 and 12. Takulang po inyo yung kaluwagan sa mga magurang. Sa aram ko man po, ang Pilipinas pa ready sa klase de edukasyon. Opo. Yan ang pag-iisip mo kung ano epekto kaan sa buong Pilipinas, ano? Bako lang sa 2nd District, kundi buong Pilipinas ang epekto kaan tabi pag nagkataon. It is a national application law. Okay, very good point. Ano pa tabi kung nahiling mo, lalo na sa mga taga 2nd District tabi? Kasama pa po, ang pinaka-importante yung sa kuya, ayusin po ang infrastruktura sa dekada na po na medyo makumaray ang pagka-then comprehensive na plano para mag-implementar ng mga proyekto sa kulong sa mga lugar dito. Lalong-lalo na sa kuyang lugar. Ang Legazpi City, ang Legazpi City gusto ko maging flood-free. Ang Legazpi. Opo. Nagkaigwa nga ng proyekto dyan sa Legazpi na nagkaigwa pumping station ang Legazpi. Pagkod mo yan, dahil man nagagana. Dahil na dapat ma-otro ini yung klaseng proyektong ini yung. Kaya sa sakuyang term po, talagang i-oversight kung maray ini yung. Even the DPWH, they sila pwede magpaparakad mga proyekto na nag-aagi sa sakuyang opisina. Ayun. Iyan tabi kong napigasabi mo, posibleng may connection sa environment. Siyempre, nagbabaha, nag-uuran, etc., global warming. Sabi mo po kasi bago, saro sa prioridad mo man ang environment. Ano po ang gari? Importante sa imo na bagay na dapat pagtuunan po din pansin? 80% basta po ang kalikasan. Lalong-lalo na dyan samaan nito. Para po dahil ako matugot na pagpaparkalkagon ang mga bulog kabubuldan dyan na dahil proper comprehensive planning kapag implementar ng mga proyekto. Kaya na yung magpreservar ang sa mga magayunon na mga kahoy sa mga tinanom dyan na makaprotektar sa sarong pagbaha. Opo, oo. Kung nagiging nagiging pong bukang bibig and sa mga convention, sa mga pagtiripon, ang pag-aapod na paggamit kang renewable energy. Yan ngayon ang mga solar, mga windmill, etc. May nahiling ko po ka na potensyal na pwede mong mag-ibutabi sa 2nd District in the future? I will invite investor regarding power or energy, kung paano po matawan ang segundo distrito na dumana kita sa renewable. Yan ang pagkatara mo na solar farming. Opo. Sa kuya ng priority Oo. na ma-invite ako sa mga, lalo na po to ko lang investor sa Manila like Aaron Kedibiste, yung pinakadakulan ng solar farming sa Pilipinas. I will invite in na kung pwede makaagang si Magayunon na power supply ang katuyang dito. Yeah, oo. Para gari mas lalo na magdakulan sa tuyang power generations, iba ka lamang magbaba ang supply kang kuryente po sa probinsya Canalbay, bako lang sa 2nd District kung kaloy. That is my priority. And I talked to Governor Noel Guzman na bilang alimbawa siya ma-elect na gobernador kang Albay. Opo. Pagkaigwa kaming collaboration ni Congressman Cabredo, Congresswoman Lagman, and Congressman Caloy Loria na magkasararo kami tanganin matawan si Magayunon at yung lalong-lalo na ang tubig po sa buong Albay. Ang electricity sa buong Albay. Opo. Kung may text tabi big day, sabi kan texter ta, may plano na po kamo na magbugtaki scholarship program para sa mga deserving students na TIOS? Ano po? Sabi kan texter ta, may plano na po kamong magbugtaki scholarship program para sa mga deserving students na mga TIOS? Ayun po, priority sa under my education program. Makakaigwa kita si massive scholarship, libre talaga sa eskwela. Opo. Matabang hindi ba ko lang sa gobyerno na aga ang pundo, kundi alis sa foundation, araw kang kalinga ni Loria. Ayun, okay. Duman ang konsentrasyon. Ano po yun kung nanaisip mo, elementary, high school or college tabi?
Kung pwede po, gabos po, elementary college and high school. Makatabang ano, madalang kung paano yan. Madalang, comprehensively. Opo, okay. Kung Kaloy, mensahe tabi sa mga taga Segundo Distrito, Kanalbay. Go ahead. Good morning po sa kuyang mga payaba ng mga constituentes sa Segundo Distrito. Daw po si Kongkal digdi sa market ka na Kamalig, sa mag-ikot-ikot. Maagad ako maorman meet and greet kami kan sa kuya ng mga payaba ng mga taga-digdi sa sentro kang Kamalig. Sa poblasyon na kawin ringon yan. Opo. Good luck tabi kong, mabuhay. Thank you so much. Bye-bye. Opo, thank you, Jim. Kung anong bibanan nunus-nusan sa bilog, anong numero? Numero 2. Sa baluta. Numero 2. That's importante. Numero 2 sa baluta. So bilog-bilog pa naman. Sa bilog-bilog. Anapon Kaloy Andes Loria, bilugan ito. Tama? Numero 2 sa balota. Kaloy Andes Loria. Okay. Good luck. Jimmy Nakalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report live, mga tugang from Kamalig Albay. Joshua, good morning, Joshua. Anong style ka ining kandidatong ini? Anong style ka ining kandidatong ini? Sisay Burinay Na sarong kandidato. Na? Sarong-harong na sana. Ang regular na tigkakampanyahan. Kandidato siya? Opo. Ang regular niya pigkakampanyan, sarong-harong? Sarong-harong. Salbatanang pangyari sa Maabaka. Ano sa kang gumana? Basta ba? Baka naman sa harong na ito, baka siya may pinakadakulang miyembro kan pamilya sa lugar. Baka. Oral daw, burubanggi oral daw niya pigigibuan. Everyday, halos. Oral daw? Oo. Oral daw Basta ba, magdidiklom na sa pagkabanggi. Ang auto pa lang kay Dinitadi, nakaparada na sa tangod kan harong, kan sarong, may agom na teacher. Alat mo na, Joshua. Na, ang auto baga, may kon bagaan, may mga, may mga tarpulin baga, may mga dukot baga yan. Ano man itong pinagamit? Ay, bang gigamit? Oo. So like may ngaran? So, warang nakadukot na tandok? Ngaya, so ngara, Henry M, numero 1 sa balota, wara kayan. Di ba, wara kayan? So, plain na autong daiki, nakadukot na campaign posters. Correct. O takon nakadukot man agad, pwedeng mapicturean siya, Facebook siya. Natada at naman ang gusto niya pagkampanya niya oral daw. Yan naman so regular na pagkampanyahan. Maminsan. You're everything I've tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my Mona Lisa. You're my rainbow. You're my rainbow skies. And my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. Maminsan. Ano ba yan? Maminsan. Dahil hiling pa ining si Pade, wala si teacher na magkuro kay Reba. Hitsora ni Kenny Rogers. Si Jericho. Jericho? Oo. Jericho ba ito? Jericho? Oo. Ang kapando, ayaw man ang kapando. Okay. Jericho, okay, ngunyan. Ngunyan.
sabi ng mga nakakahiling, si Padigit talaga nga, tunay na madiskarte. Ano? Tunay na madiskarte. Oho. Ang pagkatapos ngayakan house to house, madiretso na duman sa paborito niyang house. Okay. At yung susundo na kainin. Pagkatapos pala sa house to house, minaduman siya sa paborito niyang house. Correct. Winda. At yung duman, Opo. susundoon niya na ang paborito niyang butante. Iuulit niya bangge. Kaya talagang dahil malilikayan, talagang ngayong matichismis ng gab. Padakol na ang nakakaaram at yung nakakahiling kan mga daing batahon na gibo-gibo. Kaya boss, focus niya sa kampanya. Bako siya nasa sarang-harong. Padipisil. Kung uminit ang tayo kan tunay na agom. Baka ngaya bako sa nabuto ang mga kuamo. Pati ngaya bukol. Ang house to house niya pala, pasiring sa sarong house. Paano sa kang gumana? Pero kung gumana nga ni ini napigdataramong ini, arugong ko ang style niya. Arugong ko. Tako kaya Joshua, nag-aarog ako sa mga success stories. Pag ako pag-aarog yan ng mga bako, dahil nagtrayumpo. So mga successful baga na practices. Pag-aarog ko yan, tanganin na makuan lamang kung tugma sa pagkatawo ta. Pero yung pag guminana siya talaga, adalan ko ang template niya. Sarong-harong ang pagkampanya. Doon na ka. Awinda. Ano ba yan? Okay. Sundo hati. Hatid sundo kita. Hindi naman pumapalya. Sundo, hatid sundo. Ang pangarap ko'y isang araw sa simbahan kita'y madala. At di na ako sundot hatid. Sundo kita. Sundot hatid. Walang kamugta. Awinda. Pasiguro boy. Ukudadaw nindo. Susay daw ini. Pasiguro kita boy. Pangyayari sa Maabaka. Ano ba yan? Tapos na ako nalkanso kang kunal. So live ko ano? Okay na ako. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot sa DCGV. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na aga po sa Nogabos. Mabuhay. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang